Алексей Кокель ҫуралнӑ кунне тата хупахра ӳкерчӗке ҫырнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Унта Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан тата Украинӑран паллӑ ӑсчахсемпе ӳнерҫӗсем килсе ҫитрӗҫ. Ӳнерҫӗн пултарулӑхӗ ӗмӗрсем иртсен те манӑҫмасть, ҫирӗпленсе аталанса пырать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Алексей Кокелӗн 247 ӳкерчӗк упранать. 2005 ҫулта ӗҫсене тишкерсен вӗсен 80 проценчӗ юрӑхсӑра тухма пуҫланине асӑрханӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тата Харьковри дизайнпа искусствӑсен академийӗн вӑйӗпе пилӗк ҫулта 21 ӳкерчӗке реставрациленӗ. Вӑл шутра хупахра ӗҫе те. Ӑна вӑл 1912 ҫулта Раҫҫейри император художество академине вӗренсе тухнӑ чух ҫырнӑ, диплом ӗҫне тӑратнӑ. Ҫакӑншӑн вӑл академин лауреачӗ пулнӑ. Ӳкерчӗк Мюнхен тата Венеци хулисен ӳнерҫисен куравӗсене хутшӑннӑ. Ӳнерҫӗсем, пулас ӳнерҫӗсем нумай хутра ҫак пире икӗ енчен те усӑ курнӑ. Мӗншӗн тесен эскиз тӑвать вӗт-ха вӑл, калӑпӑр унта уже калӑпланӑ картина мар вӗт-ха. Эскизне тупма ӑна хӑйне евӗрлӗ композици шырамалла, тӗссем шырамалла, унта шайлашулӑхне тупмалла, тӗп шухӑшне тупмалла, палӑртмалла. Вӗт-ха ӑна малтан палӑртса ҫитернӗ хыҫҫӑн тин вара уже мӗн тума пысӑк калӑпланӑ картина ҫине куҫмалла-ҫке. Ҫавӑнпа та ӑна ӳнерҫӗ, паллах, ҫак пире икӗ енне те усӑ курнӑ. Унта урӑх япала, унта хӗрарӑм ӳкернӗ унта, ку енче эскиз. Ну, вӗсем пӗр вӑхӑтпа ҫыхӑнман. Паллах ӗнтӗ ҫак эскизӗ вӑл маларах ӳкернӗ, а хӗрарӑмӗ каярахпа ӳкернӗ. Вӑл уже Харьковри вӑхӑтра ӳкернӗ. Кокелӗн тӗнчипе палӑрнӑ ӳнерҫӗсенчен вӗренме телей пулнӑ. Вӗсен шутӗнче Маковский, Репин, Чистяков, Кардовский художниксем. Малтанласа Репин ун пултарулӑхне асӑрхаман. Хупахра ӳкерчӗке курсан Кокель чӑн-чӑн талант пулнине йышӑннӑ. Вӑл пулӑшнипе Харьков ӳнер училищине вырнаҫнӑ. Ҫав вӑхӑтран Украина уншӑн иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Художник картина ҫырас тесессӗн вӑл ӗмӗрӗпе шутлать. Вуншар ҫул шутлать. Урӑхла каласассӑн ҫак картинӑра вӑл хӑй шухӑшне, хӑй пурнӑҫне пуян ҫынсен, кулаксен, начартарах пурӑнакан ҫынсен пӗтӗм енчен те ӑш-чикӗсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Урӑхла каласассӑн вӑл ҫак картинӑна хӑй пурнӑҫӗнчен илнӗ. Кокеле халалласа Украинӑра та, Чӑваш Енре те пленэр ирттереҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра ҫеҫ ҫиччӗре яхӑн ӳкерчӗк калӑпланӑ. Алексей Кокель чӑнласах та пурне те хӑй тавра пӗрлештерме пултарать, палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.